Selatonaisa. Ko yo, den pasanan ka kalian, ko yo untuak anak bujang-bujang nan baru tumbuah, ha? Ah, bulu katiak kalian se alun tumbuah lai, sasunguik kalian se alun tumbuah lai, ni kecek bana ko ah. Den caliak ko di media sosial ko ah, ado jo urang nan mambuli lai, ha, mampasamokan, batinju, sagalo macam. Kicek kalian ni ndak dia ado dunsanak jo induak bako, ndak kicek kalian ndak diagiah makan ni, dah mak di rang gaeknyo tu. Lamak-lamak se kalian, ha, maninju urang, barekam lah tu kan tengak, utak tu tengak. Ah, den kecek bana tu ah. Ndak butak si alah doh, bapasamuan anak. Ka jadi pareman kalian awak SMP, bro. Ah, den kecek bana ko, aden taraso lo den mancaliak video tu tu. Aden anak-anak bujang ni, ado raso-raso anak se ka ditinju kan. Kalau tibo di den tu anak bantuak itu tu yo. Ah, den ajak payah maja kalian bantuak itu. Indak kan jadi pareman kalian tu, den kecek bana. Lah jaleh tu. Awak ketek baru, sasunguik lun tumbuah lai. Jo bulu-bulu katiak kalian tu lun tumbuah lai. Ka manga kalian lah gadang bisuak ka jadi pareman. Ha? Ka jadi pareman kalian bisuak. Ah, kalian kana dulu urang gaek kalian di rumah, manganyo, baanyo tu, ka manyalasai masalah kalian bantuak itu. Aden anak-anak bantuak iko sok-sok lagak pareman, nak ka batinju bana kalian. Pai kalian kini kua sakolah batinju tu, batinju bisa di ring kua. Kua anak urang nan kalian-kalian pasamokan, barekam pulo, bagalak-galakkan pulo. Ah, ditangkok di polisi, baru tu diuntuang. Ah, disabuik beko di bawah umur, bawah umur. Bantuak anak baja di kalian kua, inyo tu punyo dunsanak tu. Nan batinju tu. Aden mode-mode anak-anak bantuak tu, tu bantuak anak taja ketek, barulah ka jadi pareman. Ka jadi a kalian lah gadang. Yo, waang, den kecekan waang. Den kecekan lah ka waang. Aden mancaliak video-video bantuak tu mambuli-buli lah bagak bana kalian. Ha? Lah bagak, maraso bagak. Di zaman kini ko ndak do, den kecekan ka waang, yo, yuang, yo, ndak do, nan sok-sok maraso bagak tu ndak do doh. Den kecek bana baraja se lah ang dulu, den kecekkan di sakolah, di amak di apak kalian tu baraja se dulu. Ijan sok-sok di pareman lai ketek, barulah bantuak iko parangai apo lo lah ka gadang. Ha. Tu bantuak tu marasai nak urang. Punyo dunsanak, punyo mamak, ha, punyo induak bako paja nan kalian tangan itu tu. Ndak bautak surang-surang den kecek bana. Lah sakik sen ati den mancaliak bantuak-bantuak tu. Waang den kecek kan. Ndak manangkok di pangka utak tu, diak tu doh. Den kecek bana, payah bana maja anak kini. Bantuak lagak-lagak pareman. Bulu katiak ang se lun tumbuah lai, sasunguik lun tumbuah lai. Sok-sok ko di pareman bagak ang di siko ko, ha? Di media sosial ko baa, supayo kicek urang baa ang ko barekam. Nan tukang rekam engak lo, ha, baposting lo ka media sosial. Nak sapiral kalian. Onde payah. Kalau den lagu ligaman den mancaliak tu, iyo bana tu. Beko nak den puruan balok ka muncuang tu, beko bantuak itu tu. Nak taja bantuak tu doh, bantuak nak kami aja. Disuruahnyo di amak tu sakolah, sakolah awak dulu. Ijan aneh-aneh macam-macam karajo kalian tu. Ha, sarimo kalian baru bapuih baru. Ha, baru bakuduang baru tu, ha. Banyak na carito kalian tu den kecek bana. Waang lai kecek an, mangengak jo ang lai. Kagadang-gadang an, sok-sok pareman bagak ang, ka manjadi sia ang, ha. Ketek baru lah bantuak itu. Payah na maja bantuak tu. Beko den kacau jo tali dadar ko, utak ang tu beko, ah. Nak taja juo. Tak amuah lah tak diaja. Lai tarang ariang tu. Tolong ubah bantuak tu yo. Nak anak urang nan kang tanga-tangani bantuak tu tu. Diagiah makan, diagiah payah urang gaeknyo manggadangan tu. Den lakak balok, sakik se ati den mancaliak urang sosok pareman. Ketek baru kua, bulu katiak se lun tumbuah lai. Ka jadi pareman ang. Ah, kamari lah, den ambuih ubun-ubun ang tu, ah, kua ka jadi pareman bana ang, kamari ang. Lakak ang jo balok ko tu bala. Ubah tu lai tarang ariang tu bala.